matou i ai. Faamalosi ae aua le faavaivai. E uiga mamao le ala, timuia malaina. A o le tumau e faaolaina. Faamalolosi matou mafai o lo o i le lagi lo taui, o lo faatali mai ia tau le taua, ia manumalo, ia iu i le tau lenei tausinioga, te pale i le ola. Ia faaumegaiina ia fatau mai le Atua. Tou te mafai ai ona manumalo le fiu. Ia talatala atu le agaga ma le au paiu malama. Ua lata mai. I le suafa mamalu o le tatou Alii o Iesu Keriso e toe ofo alofa ma faatalofa atu ai le tatou aiga i lenei taeao fou. Maleifua mai ai i fanuga lelei o lenei aso fou mai le Alii. Faatalofa atu i le paia ma le malu o si o tatou atunuu. Lenei foi taeao le usau i tiute ma faiva, malo le onosai, malo foi le tauatai. Ia, lea ua tatou i ai i le aso lona lua o le tatou savaliga o lenei foi vaiaso. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua mafai foi ona toe taitai manuia mai lo outou soifua ma sou nei ola vaivai i Lona alofa ma Lona lelei silisili ese. Faafetai i le Atua, lea ua mafai ona tatou toe feiloai ma magafetau soifua o lenei foi aso matagofie mai le Alii. Viia la le Atua i Lona aao fai vavega ma Lona mana tele, ia ua tatou aulia mai ai lenei aso. Momoli atu le faamalo foi i auauna a le Atua, ia na seu foi i falemua aua le tatou folau sa i lenei vaiaso i ana auauna mai Ueligitone, ia faapea foi lenei aso i le auauna a le Atua, susuga i le faafeagaiga ia Fiu. Faapea foi le tatou manaia o le manava o galuega i le aso ananafi. Viia le Atua ma le tatou laoai a le Tupu. Malo le faamalolosi, malo foi le saili i le Atua ma Lona finagalo, ia aua se upu a le Atua po o se afioga a le Atua mo si o tatou atunuu pele o Samoa. E momoli atu le faamalo ma le faafetai tele i uo ma paaga a le tatou misiona i la outou lagolagosua aemaise o la outou tatalo faifaipea, ia ua mafai ai ona tatou au mai lenei mau masina lona tolu o le tatou savaliga o lenei tausaga 2025. Ia lea ua tatou i ai i lona aso 11 o le alofa lea o le Atua ia te i tatou, lea na apelepelea mai ai lo tatou ola, lea ua tatou manuia ai, e le gata o lenei taeao, ia a o aso uma o le tatou savaliga i le Alii. E le o galo oe i le Atua, e le o galo i tatou i le Atua, po o le a le pepesi mai o matagi ma afa o lenei foi soifuaga o lo o tatou i ai, o le tatou folauga falefaatuatua, leai o le Atua lava o lo o fai ma moli matagi, o le Atua o lo o fai ma taitai o le tatou folau, tatou sa folau. Ia, viia le Alii, e le o le poto po o le atamai o le tagata, a o le mataisau o le Atua ma lana tofa poto, ia e taitai mai ai lo tatou ola, lo outou soifua i lea aso ma lea aso, momoli manuia mai ana faamanuiaga o lo o taau i ai tatou. Viia la le Atua, ia e le o galo i tatou i le Atua. Ia o i tatou e ao ona tatou faamanuina Lona Suafa, ma ia tatou faafoi atu ia te Ia Lona viiga. E faatalofa atu foi i tatou aiga i luga o upega tafailagi, so o se platform lava, so o se tautua ma so o se auaunaga o le talalelei o le Malo o le Atua. Faatalofa atu lau polokalame o le malu taeao faaleagaga i le aiga pele o le Faatuatua. Malo le soifua manuia, malo afua i lau ua maua i faamanuiaga a le Atua i lenei taeao. I ai le talitonuga o lo o maualuga lava le faamalologa a le Atua nei o tatou tuaa sinasina i so o se maota ma so o se laoa o lo o tapuai mai, faapea foi le aufaigaluega totofi a le Atua. E i ai le talitonuga, ia, o lo o manuia ana auauna i le alofa ma le agalelei o le Atua. Malo tatalo, faafetai le taputapuai, ia, o lo outou tui i le lagi aua se manuia o Samoa, o aiga, nuu ma ekalesia. Viia le Atua. E le faagaloina ia uo mamae a lenei paaga e faapena ona mulimulitai i so o se polokalame i lea taimi ma lea taimi. Viia le Atua, faafetai i lou taimi. Faafetai foi i le faasoaina o le tatou polokalame po o le share-ina o le tatou polokalame e le gata i alo ma fanau o aiga o e pele ma mamae ia te oe. Ia, o le sini ma le faamoemoe ina ia tatou saofaga uma i le manuia e faavavau ua uma ona tapenaina o le tatou Tapaau Sili i le Lagi mo i tatou uma pe a tatou salamo mo tatou liliu ese mai o tatou alaleaga a ia tatou faasaga atu i le Atua ma faia Lana amiotonu ma saili Lona finagalo. Mea la lea Samoa alo maia, ia o le tatou polokalame lenei o le malu taeao faaleagaga lea ua tatou i ai i lona faaauauina. Faafetai tele, faafetai atu foi i tatou sponsors uma lava i la outou lagolagosua ma la outou galuega fita o lo outou gapatia ai aua le momoliina o le talalelei i so o se maota ma so o se laoa, so o se tuluiga o lenei lalolagi. Viia le Atua, faafetai i la outou galuega fai, faafetai foi i la outou agalelei, ia ua mafai ai ona au atu le talalelei a le Atua i so o se tuluiga o lenei lalolagi, ia aemaise lava nai o tatou tagata Samoa, ina ia tatou maua pea le finagalo o le Atua ina ia aua ne i fano se tasi, pei o lona loto lea, a ia tatou saofaga uma i le manuia e faavavau o lona Malo o lo o i lona Nofoalii, ia tatou te saofaga uma i ai. Momoli atu la le faafetai tele i tatou sponsors, ia, i le lagolagoina o le tatou auaunaga o lenei taeao, lea ua tatou i ai i le vaiaiga vaitaumafa foi o lenei taeao, i nisi o le tatou aiga lea ua mapu mai foi i malologa o lenei taeao, ia, lea ua agai atu le tatou polokalame e faamalulu atu foi i si o tatou aiga, ia, sa talimalo foi le tatou auaunaga i lenei taeao, aemaise foi o nisi o tuatuagia le maalofia, ia, sa agai atu i ai le tatou ofisa, ia, lea ua maua le avanoa e toe agai mai, ia, i faaauau le tatou auaunaga. Viia le Atua, faafetai i lau tatalo, faafetai i lau galuega fai i lea aso ma lea aso, ia o lo o siitia atu ai si o tatou aiga o le Talalelei, ia aua se manuia o ona tagatanuu. Nei taeao, ia loto tetele pe a faasauaina i tatou, lea ua tatou i ai i le tatou tusi faitau, na e te silasila mai i ai, o le muamua le Peteru lo mataupu e 3, na lea la agai atu ai se falaeiau mo i tatou nei taeao. Ia, ua fetaui lelei ma le taimi o le tatou ai maini, ia, i le maea ai o le tatou polokalame i lenei taeao. Tama agalelei mai lau afio, matou sauni le Atua e tatala lau upu. O lau upu le Atua o oe lava na e fetalai e fai ma sulu i o matou vae ma le malamalama i o matou ala. Tatala le Atua o matou agaga, matou galala ia te oe le Alii, po o le a sou finagalo mo i matou i lenei aso. Faamanuia i le faafofoga mai o si o matou atunuu pele o Samoa. Faamanuia le Atua ia i latou uma lava o lo o feagai ma galuega aemaise nisi o i latou o le a maimoaina lenei faasoa faaleagaga le Atua i se taimi o mulimuli mai. Faafoi atu ia te oe le viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. O le muamua la le Peteru lua mataupu e 3, o i ina lea ua agai atu ai le tatou faasoa i lenei taeao, e faapea ia loto tetele pe a faasauaina i tatou. Pei o lo o agai tele le talanoa mai o le Afioga a le Atua i le faasauaina o le Ekalesia, aemaise o le amio e tatau i le ava po o le tane, i le va fealoai o le tane ma le fafine, ia aemaise foi, ia o le taimi tonu lava lea o le faasauaina o le Ekalesia, ina ia vaai mai ia le lalolagi, ia nofo fealofani le Ekalesia, ia feavata'i le va o le fafine ma le tane, ina ia mafai ona tosina mai agaga o tagata pe a vaavaai mai i totonu o le Ekalesia. A, lea la ua tatou i ai i le mataupu lea e tolu, o se vaega e taua tele mo tatou uma lava, aua o tatou uma lava o tane ma fafine, ia, o lo o galulue ma auauna i le finagalo o le Atua. Faapea lea o le Afioga a le Atua na tusi mai le aposetolo i le Ekalesia Keriso, ia faapea outou fafine, ia usiusitai iā outou lava tane. Afai foi e le faalogo nisi le upu, ia maua i latou i le amio lelei a va, ae leai se upu, pe a latou vaai ane iā latou amio le gaoiā ma le mataʻu. O le nai vaega ia tatou te savalivali malie ai, ona o lo o momoli mai ai i ia te i tatou le loto o le ava amio atua, po o le loto o le fafine e usiusitaʻi i lana tane. Viia le Alii, o le loto o le fafine e amio lelei, e amio atua, e faalogo, e usitai, e ava, e faaaloalo i lana tane. Lea la e fai mai le tala a le Tusi Paia, outou fafine, ia outou usiusitai iā outou lava tane, faalogo, ma ava, ma amio lelei i la latou upu, leaga o le O le moni lea ma le sini lea o le faamoemoe o le talanoa mai o le Afioga a le Atua mo i tatou. O lo o aumai ai i lea le loto o le ava amio atua. Viia le Alii. E, e le sao mo le tauina o i tatou o le tane po o le fafine o le tagata amio atua, ae le ava ma faalogo i o tatou tane po o tatou ava. Viia le Alii. Viia le Atua. Praise the Lord. O i la o lo o momoli mai ia te i tatou le loto o le ava amio atua, ina ne i, viia le Alii, ina ia aua ne i faia, o le tala lea a le aposetolo, a, aua ne i faia i le tino a latou teuga, aua foi ne i fili o latou lauli, ma le teuteu auro, ma le oofu i ofu teu anoaʻi, viia le Alii, a ia faapena ona teu ia au lelei. Viia le Atua, le aulelei moni o se ava amio atua. Viia le Alii. O le taimi a ua taua i tatou o le, o le afafine o le Atua, e ese le aulelei o i tatou ua taua o le afafine o le Atua. A ia aua ne i, ne i teu anoaʻi tatou, aua ne i Ne i teu foi lele e faatosina mai ai le isi tamaloa po o le isi tagata i, ia te oe, a ia tatou teu ia aulelei, ia matagofie i le silafaga a le Atua. Viia le Alii. O le tagata mulimuli lava la e tatau ona siakiina lau, lau teu, ia o seu toalua. Amen. Aua o le tasi lava le vaai a le toalua ia te oe, po o le tama ia te oe, matua lelei lava lau teuga ua e teu ai. A, matuai e aulelei, matuai e lalelei, manaia mea uma, o lea e te teu, e te faaaulelei mo le Atua. Viia le Alii. Aua ne i faia le, aua ne i faia outou tino ma teuga. Aua ne i fili a outou laulu, ia aua foi ne i teuteu i auro ma ofu i ofu e faapena ona tosina ai le vaai a le tagata. Ae fai mai la le tala a le Tusi Paia, A o le tagata lilo, a o le tagata lilo o le loto, ia te ua lea i, i mea e le pala. Viia le Atua. Manaia tele le faasoa mai a le Tusi Paia mo tatou taeao nei. Ona o lo o talanoa i le loto o le ava amio atua, o le ava amio lelei, o le ava e usiusitai i lana tane, o le ava e ava i lana tane, o le ava e faaaloalo i lana tane, o le ava e na te iloa ona submit i lalo o le upu a lana tane. Viia le Alii. Lea la e, o le, o le aulelei moni na, o se fafine e amio atua. Viia le Alii, o le usiusitai i lana tane. Aua le fai mai le Afioga a le Atua, a o le tagata lilo, o ai le tagata lilo? O le loto, ia te ua lea i mea e le pala. Sau ai loa laia i tua mai o le, o le tatou Tusi Faitau, ae folo mai ma au le taeao nei, fai mai o le aga malū, o le filemu. Viia le Alii. O le o mea e le pala, ae sau, sau le lisi o soli, o le aga malū. Viia le Atua, a. Ia, o le tagata lilo lena, o le loto, ia, ia, ia aga malū, ia filemu. Ia, ua i ai lava isi, tatou te le i oo foi i le itupa o tane. Ia, ua i ai isi tagata e aulelei, ae le aulelei le amio. A. Viia le Alii. Manaia o teuga, iila mea uma, o tautaliga o seevae o le laei e le leaga. Mea na e, e faaaulelei ai tatou o fanau a le Atua. A. A o le sili o mea uma, fai mai laia o le Tusi Paia, A o le tagata lilo o le loto, ia te ua lea i mea e le pala, muamua ia e agamalu, ia ia te oe le filemu o le Atua. O le mea lea e a? O le mea tautele lava lea i luma o le Atua, tala lea a le Tusi Paia. E sili la i le Atua le tagata e usitai lana tane, o le tagata e maua i le agamalu, tagata e maua le filemu o le Alii. Viia le Alii. Tagata e le malo le loto. O le tagata e malo le loto, e le ava i, lona, i lana tane, e le faaaloalo i lona toalua, e le fia faalogo i se upu a le tamā. Viia le Alii. Viia le Atua, ia. Ua le uma foi tatou oo atu i itupa o tane, a. Mai lea o tala a Tusi Paia, a o le tagata lilo o le loto. Vai kākou nei, ke u kākou ago i kākou laei, ia, o le valiga o tātou ulu, ia, o le, o le, o le teuteuga o tātou fulufulumata se i tulou, ia, o le valiga o tātou laugutu, ia, ae leai lea, leai le agamalu ma le filemu o le Atua ia te i tatou. Fai mai ai le Tusi Paia, o le mea tautele lava lea i luma o le Atua, ina ia paia fafine mo a latou tane. Viia le Alii, ina ia aua ne i a teuteua a latou tino. Praise the Lord. Ah, matagofie le upu a le Atua o lo o fai ma taiala o se toe fagufagu foi lea mo i tatou, ina ia aua ne i galo ia te oe, e le gata ia te oe le fafine po o le ava, a o le tane. Aua ne i galo lea, aua ne i galo le tagata lilo o le loto maua e tatou lea, le agamalu ma le filemu o le Atua. Viia le Alii. Ese la le manaia mo le iila o lota laei, iila le valiga o lota ulu, manaia ata tautaliga, uumi ia o ka seevae foi e, a la e a, a la e manaia ma le tagata lilo, le itotonu o le loto e agamalu, e filemu, e, e ava i le tane, e usitai le upu a le tamā. Viia le Alii, e faalogo. Praise the Lord. Aleluia. Ia, ae o se toe faamanatu mo i tatou, leaga lea ua muamua mai le itupa o fafine. Ah, lea la ua tatou talanoa, ae ese le manaia mo, mo le, mo le loto le ava amio atua. Le loto o le ava amio lelei. Le loto o le ava e na te maua lea, e na te maua le agamalu, loto maualalo, e na te maua le filemu o le Atua, na e fai mai, o le mea tautele lava lea i luma o le Atua. Viia le Alii, le faapea la ua leaga le tatou teu ia aulelei, a ia teu e viia ai le Atua, ae sili le tagata lilo o lo o i totonu ia te i tatou, ia, o le loto. O se taeao foi e toe siake ai o tatou loto, ia ina ne i tatou ago tele i le tino, ia ae galo ona teu o tatou loto, tatou maua lea, maua le agamalu ma le filemu o le mea tautele lava lea i luma o le Atua. Viia le Alii! Viia le Atua, ua tala lea Tusi Paia, ua sa faapea fafine anamua, e paia i latou, ona teuteua i latou o e na faamoemoe i le Atua, na usiusitai ia latou lava tane. Viia le Alii. Ae te ua ou faitau atu i le mataupu lea, ae aumai le faataitaiga, sole, e ese le manaia o le faataitaiga o le ava mioatua o lona loto lea. Fai mai la i o tala a le Tusi Paia, sa faapea Sara ona faalogo iā Aperaamu, na ia taua o ia o le Alii, ua fai foi outou ma ana tamā. Viia le Alii, pe a agalelei ma le le mata'u i se mea e tasi e mata'u ai pei o le upu a le Tusi Paia. A, viia le Alii. Lea la ua aumai faataitaiga mo i tatou, sa faapea Sara ona faalogo iā Aperaamu. Viia le Alii, na ava, na usitai, na i ai le faaaloalo, na faalogo. Ia viia le Atua, ia manaia, aua e pei o le, o le, le a foi le tauga o le mea, pei o le, o le mausa lava lea a tatou a, e le faapea foi lele o se, o se isi itu. Ia e leai lava se isi e, e fia teu foi lele ia lelei lona laei, lelei ona fofoga, lelei mea uma. A ia aua ne i galo ia te i tatou Kerisiano, ia tatou teu le tagata lilo o lo o i totonu ia te i tatou, leaga o le mea tautele lea i luma o le Atua. Viia le Alii, mai faataitaiga o le loto o le ava mea o Atua, sa faapea foi Sara ona faalogo iā Aperaamu, na ia taua o ia o le Alii. Viia le Alii, lea ua fai ma fai mo tatou tamā, tamā o le faatuatua, pei o folafolaga a le Atua iā Aperaamu, Ou te faia oe ma tamā o nuu e tele. Viia le Alii, viia le Atua, ou te faamanuia ia te oe, ou te faamamaluina lou igoa, ou te faamanuia ia i latou e faamanuia ia te oe, ou te faamalaia ia i latou o e fetuu ia te oe. E vaai lea i le manaia ia o le aumaiga e le Tusi Paia o le mea. A, viia le Alii, le loto o le ava amio tua, le loto o le ava amio lelei. Viia le Alii. Taua tele la le tagata lilo o lo o i totonu ina ia teu muamua, maua le agamalu ma le filemu o le Atua, o le mea tautele lava lea i luma o le Atua. Tatou see mai loa la i le itupa o alii. Ia, viia le Atua. Tatou see mai loa i le itupa o alii. Fai mai lea o tala Tusi Paia. Ia, tane, ia faapea outou ia nonofo faatasi ma i latou ma le poto. Muamua mai lava le poto sole. Te iloa le mea ua aumai e le Tusi Paia, faamuamua mai le poto. Leaga o mea uma lava e fai le faatofalaiga a oe le tamā, ia po o au foi tamā, o mea uma lava e faia i le tofa poto a le Atua lea ua tuuina i totonu o taitai po o tamā o le aiga. Ia ava i le ava, aua o le ipu ia ua sili ona vaivai ia te oe, ua tofia faatasi i le ola fuaifuaina mai, ne i faalavelaveina a outou tatalo. Amen. Aleluia. Lea foi la e le gata lea ua tatou faasoa i le loto o le, o le ava amio atua. A lea la ua tatou oo mai foi lea i le loto o le tane e amio atua. Mai lea o tala a le Tusi Paia, ia faapea foi outou tane. Ia nonofo faatasi ma i latou uma ma le poto ma le atamai. Viia le Alii. O le matautia lena o le Atua, lea ua ia tuuina i totonu o, o ulu o aiga, a, pei o Iesu o le ulu o le Ekalesia, lea ua ia aumai lea, le poto ma le tofa mamao i ulu o aiga o tane, o tamā, ia latou a, ia latou faatasi ma latou ava ma le poto. Praise the Lord. Viia le Alii. Manatua fai mai tala a le Tusi Paia, a leai se a, a leai se poto e faataapeapeina le nuu. Viia le Alii. O le mea la na e sosoo ai, fai mai la ia le tala a le Tusi Paia, ia, ia ava outou iā outou ava. Viia le Alii. Aua o lea, o le ipu ia ua sili ona vaivai ia te oe, ua tofia faatasi ma oe i le ola e foaʻi fuaina mai ne i faalavelaveina a outou tatalo. Viia le Alii. Tasi la lea mea e le o Viia le Alii. Ia, e sao uma outou, e sao uma outou. Ah, mai pea lau faasoa, ia e manuia ai si o tatou aiga. Ia, lea lau faasoa atu pea le tatou mataupu lenei taeao, ah. Ona e le lava se taimi, lea foi toeitiiti uma le tatou taimi. O le mea taua lea e fia faamamafa mo tatou taeao lenei, lou aiga, ne i faalavelaveina a outou tatalo. Faapea soo. Tasi la lea mea e le tuai ai ona tali mai le, le Atua i, i tatalo. Tatalo a le tamā. Amene. Vaai lau ava. O le ipu ia ua sili ona vaivai ia te oe mona ua tofia faatasi e le Atua i le ola e foaʻi fuaina mai. Viia le Alii. Lona uiga, a e le ava tamā i lau ava, a e le faia lau ava ma le poto. Viia le Alii, a e le tausi ia te ia ma le alofa, pei ona fai mai le tatou tusi i le taeao nei, o ia o le ipu ua sili ona vaivai ia te oe mona, ua tofia faatasi le ola e fuaifuaina mai. Viia le Alii. Lona uiga o le ava na aumaia e le Atua ia te oe e tausi, e faapelepele, e le i aumaia e fai ma se polotuʻu. Ia, a, o lea ou te amene atu i kou faasoa, viia le Alii. Manaia ia, a, o le faataitaiga lelei lea. O le amio atua, o le, o le tane amio atua ma le tane amio lelei, e na te faia lona aiga, e na te faia lana ava ma le poto, ma le faautauta uma. Viia le Alii. Aua ne i galo ia te oe, ia, ne i faalavelaveina a tatou tatalo i le Alii. A, lona uiga, o lea e muamua mai lava le lotoifale o aiga i mea uma lava. E muamua lava lou aiga i mea uma, e muamua i le ekalesia, e muamua i lau galuega, e muamua i lau kamupani, e muamua i mea uma. Viia le Alii. Viia le Atua. A foi la e le mafai ona e alu e fesoasoani i le isi ou uso, a lea e le mafai ona e tausia lou aiga na aumai e le Atua ia te oe. Ia, aua e pei o le isi lena mea lua mafi ai le toatele i lenei taimi, ia, ma sau tele le, le faasoa i, i le isi uso, ma sau tele le alu e taumafai le aiga o le isi tagata. Ae le o mafai e au ona tausi lelei le ava na aumai e le Atua ma le poto. Viia le Alii. Viia le Atua. Aleluia. O le, o le manaia la o le tatou faasoa le taeao nei, o le loto o le ava amio atua ma le loto o le tane amio atua. Leaga e i ai lona taui, e i ai lona iuga lea ua talanoa mai ai le upu a le Atua mo i tatou. Fai mai lea o tala a le Tusi Paia, o le iuga lenei, ia lotogatasi outou uma, ia fealofani, ia alolofa i le auuso, ia mutimuti vale i le alofa, ia agalelei. Manaia tele la le taui. Ah. Amene. O le sini lea o mea uma. Ia lotogatasi lea, le tane ma le fafine, matua ma fanau, ia lotogatasi le aiga. Fai mai a, ia fealofani i le alolofa i le auuso, ia mutimuti vale i le alofa, ia agalelei. Oka se manaia o nei mea sole. Praise the Lord. Amene. A foi la a faapea e amio atua le, le ava ae le amio atua le tane, lona uiga e le mafai lava ona maua se a, lotogatasi. E le mafai ona, atonu na e mafai ona tou nonofo i totonu o le fale e tasi, ae le o tasi le loto, e le o tasi le manatu, e le o tasi le alofa. Viia le Alii, e le o i ai se a, e le o i ai se fealofani. Ae a amio atua le tane, amio atua le ava, fai mai laia o le Tusi Paia, o le iuga lenei, ia lotogatasi outou uma, ia fealofani, ia alolofa i le auuso, ia mutimuti vale i le alofa, ia agalelei. Aua le taui atu le leaga i le leaga. Amene. Praise the Lord. Ia o nei vaitau, nei vaitaimi o tatou i ai, mai lava i le isi augatupulaga e fia, e lua, tolu le ua uma atu. O lea lava e, e ua oo mai foi nei augatupulaga ua tatou i ai, ah, e tau ia le leaga i le leaga, e faaletonu loa le tamā, e taumafai lava le tinā e fai se mea e tau i ai le, le leaga ua fai e le tamā, e faaletonu loa le tinā, e taumafai lava le tamā e fai se mea e tau i ai le leaga o le tinā po o le leaga o le tamā. Amene. Fai mai laia o le tala a le Tusi Paia, a ia lotogatasi outou, ia fealofani, ia alolofa i le auuso, ia mutimuti vale i le alofa. Ke loga le manaia o le upu lea aumai ai i i, o le mutimuti vale, a. Viia le Atua. Pei o le mutimuti vale o le alofa o le Atua ia te i tatou uma lava. A le aumai ai ia te i tatou, ia mutimuti vale i le alofa, le ava amio atua, le tane amio atua, ia aga lelei aʻe. Mai la ia, aua lea, aua le taui atu le leaga i le leaga, po o le aga tele mai i le aga tele atu. Viia le Alii. Sasi loa le tinā, oi, ia, faapea mea le tamā, oi, ia, ua lelei. A, la ka kauvā la poi o kāua e. Aleluia. Sasi loa le tama faapea mea le tina o ia, vaai la i ai la e vaai la i ai mea ta'u o le o le amio leaga. Ia le Alii. Ae fai mai le tala a le Afioga a le Atua, aua le taui atu le leaga i le leaga, po o le aga tele mai i le aga tele atu, a ia outou faamanuia atu. Manaia, a. A ia outou faamanuia atu, ina ua ou iloa le mea lenei na valaauina ai outou, ina ia maua e outou le manuia. Praise the Lord. Aleluia. A, na, sa'o lelei ia tatou faasoa, tatou aiga. Ua ese lava lenei vaitau. Aleluia. Ua, ua fai le mea lelei ma mea leaga. Ua fai le mea leaga ma mea lelei. O le mea na talitonu ai le mai anamuā i tatou i le Afioga a le Atua, ua le toe talitonu i ai tagata Samoa. Ia le Alii. Moni ai le Afioga a le Atua, e i ai le taimi e fai mai ai ua le iloa le Atua. Ah. Amene. A ia outou faamanuia atu, ina ua iloa le mea lenei na valaauina ai outou, ina ia maua e outou le manuia. Wow. Praise the Lord. Ah. Ese le manaia o Afioga a le Atua e tulei mai le fofoga o le Atua, e tomatau ai tatou ma tapasaina ai pea i tatou le tane amio Atua ma le ava amio Atua, e le gata ina ia lotogatasi, fetausiai, a ia maua le faamanuiaga a le Atua, leaga o le mea lea na valaauina ai tatou. Ia le Alii, ina ia tatou maua manuia o le lagi, manuia o le lalolagi. Fai mai lea ia o le, o le, o le tala a le aposetolo i le Ekalesia, auā o le fia mana'o i le ola, ma ia iloa aso lelei, soia le a, soia le tautala lona laulaufaiva i upu leaga. Aleluia. Afai tatou te fia manana'o i le ola, ma ia tatou maua aso lelei o lenei olaga mai le Atua, fai mai le tala a le Tusi Paia, soia le tautala o tatou laulaufaiva i upu leaga. O a mai au upu? O lelei au upu? O ola se isi i au upu? O manuia se isi i au upu? Amene. Po o manu'a se isi i au upu? Viia le Atua. O malaia se isi i au upu? Ia, o se toe faamanatu mo tatou uma lava. Tuutuulaau atu i ou autafa i lenei taeao, Samoa lou atunuu pele. Koe siaki a tatou upu. Ah, viia le Alii. Vaai tatou upu po o lelei a tatou upu. Amene. Leaga e leai se isi o i tatou e le, e le fia oo i le faafanoga e faavavau. Ae fai mai le Afioga a le Atua, auā o le fia mana'o i le ola, ma ia iloa aso lelei, soia le tautala lona laulaufaiva i upu leaga, ma ona laugutu aua lea tautalatala faaoleole. E le gata e aua le tautala i upu leaga, aua foi ne i oo a tatou laugutu i le tautalatala faaoleole. Viia le Alii. Manaia le faamanatu mo i tatou i lenei taeao. Ah, praise the Lord. Lea e le toe mamao se tatou taimi, a o le faamanatu lea mo i tatou uma lava, ina ia tatou maua lea, maua le loto tetele pe a faasauāina i tatou. Ia tatou maua le loto tetele pe a faapuapuagatiaina i tatou, leaga o le mea lea e le gata na ui ai lo tatou Alii o Iesu Keriso, a o O se faataimuaga foi lea mo i tatou. E le faigofie le tatou savali. Amuia oe pe afai gae, gae see lou sa i le, i le, i le malū ma le, ma le filemu. Aleluia. A ua uma ona faataoto mai e le Atua lea, le alafua mo i tatou. Afai na faapuapuagatiaina Iesu ma faasauaina, e faapena foi lana fanau. Mai Iesu i lana ausoo, E maua foi outou e puapuaga, viia le Alii, Ae na folafola Iesu Keriso, Ou te ia te outou i aso uma. Amene. O le tatou amio tua la ma le tatou amio lelei, pei o le va o le tane ma le fafine, e, ma, e mafai ai ona, e mafai ai ona maua e tatou le manuia ma le faamanuiaga, faapei ona valaauina ai tatou, ina ia tatou maua le manuia, tatou maua le ola, ma ia tatou maua aso lelei o lenei olaga, pe a tatou le tautala i upu leaga ma faaoleole a tatou laugutu. Viia le Alii. Mai lea o tala a Tusi Paia, ia alo ese i le leaga, a ia fai mea lelei. Viia le Atua. O le isi ai kinaga vai atu e leaga le mea la ua oo i ai, a la ua alu ai ai. Ah. Viia le Alii. O le isi ai kinaga vai atu e sese le mea la e tu ai, a la e tutu ai lava. O le isi ai kinaga vai atu ua pogisa le mea, a la e ua fiafia i ai. Ah. Praise the Lord. Amene. Ia alo ese i le leaga, a ia fai mea lelei, ia saili i le filemu, ma tausisi i ai. Amene. Leaga o le pine faamau la lea o le faamalosi mai o le aposetolo i le Ekalesia, auā o fofoga o Ieova, o lo o faasaga i e amiotonu, e liliu mai foi ona taliga iā latou faatoga. A o fofoga o Ieova o lo o faasaga ma le toasa i e fai amio leaga. Praise the Lord. Amen. And that is the promise. Pe a e alo ese ma le leaga, fai mea lelei, saili le filemu, ma tausisi i ai. Fai mai o fofoga Ieova o lo o faasaga i e amiotonu, e liliu mai foi ona taliga i la latou faatoga. Amene. A o fofoga o le Alii, e faasaga foi Ieova i e amio leaga. A na fai mai ai, a o fofoga o Ieova, o lo o faasaga ma le toasa i e fai amio leaga. Praise the Lord. Viia le Alii, e le faatonua e le polokalame le tofa Samoa. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia i tua i le Tusi o le Faaaliga, o le amiotonu amiotonu, o le amio lelei amio lelei, o le eleelea eleelea, o le palapala palapala. A, lona uiga, fai lava e le mea ia lea ua finagalo le Atua ia te oe e fai. Praise the Lord. Aua ne i, aua ne i faalotolotolua le tatou auaunaga i le Alii. Amene. Ia aloese i le leaga, a ia fai mea lelei, saili le filemu ma tausisi i ai. Lea la ua aumai, tagata amiotonu ma le tagata amioleaga, auā o fofoga o Ieova, e faasaga i e amiotonu, fai mai laia o le Tusi Paia, e liliu mai foi ona taliga i a latou alaga, i a latou faatoga, ae faasana ona fofoga ma le toasa i e fai amio leaga. Amene. E le faapea e le o faasaga Ieova i e amio leaga, la foi e faasaga Ieova i e amio leaga ma le toasa, a o le eseesega, e faasaga i e amiotonu ma liliu ona taliga i a latou faatoga. Amene. A o le alofa lea o le Atua ma le manuia lea o le Atua ua aumai ia te i tatou i lona tamaoaiga ma lona nenea, lea ua faaofuina ai tatou, lea ua fai mo tatou laei. Aua ne i galo ia te i tatou kerisiano o lo o faasaga mai fofoga o Ieova i e amiotonu, e liliu mai foi ona taliga i a latou faatoga. A o e amio leaga, o lo o faasaga atu i ai fofoga o Ieova ma le toasa. Viia le Alii. Praise the Lord. O le upu lena a le Atua mo i tatou i le taeao lenei. Ia loto tetele pe a faasauaina i tatou leaga o le faasauaina o i tatou ma le faaleagaina o le Ekalesia Keriso. Lea ua tatou i ai. Amene. Viia le Atua. Lea ua tatou vaavaai atu foi i ai i lenei taimi, tele mea ua faamaonia. Ua tele tagata e le fiafia i le suafa o Iesu. Tele tagata e inoino i le suafa o Iesu. Tele tagata ua latou faifai i le suafa o Iesu. Amene. Ae aua ne i suia lau molimau kerisiano. Aua ne i suia lau molimau iā Iesu Keriso. Mai lea o tala a le Tusi Paia, O ai foi na te aga leaga ia te outou, pe afai tou te faaaoao i le lelei? Amene. Aua, aua tatou te a, aua tatou te tauimasui. Ae afai e tigaina outou ona o le amiotonu, amuia outou. Vaai lea le manaia, a. Amene. Viia le Atua. E i le tusi lea ou te fia faitauina i le taeao lenei, leaga o lea e aumai mo i tatou. Ah, Salamo, ah. Salamo e... O le, o le ou te talanoa i le faamanuiaga a le Atua. Pei ona fai mai le tala a le Tusi Paia, ae afai e tigaina outou ona o le amiotonu, amuia outou. Amene. Amuia outou pe afai e tigaina outou ona o le amiotonu, aua foi a, aua foi tou te fefefe i lo latou faamata'u mai, aua foi lea, aua foi le atuatuvale outou. Leaga e lua lava folafolaga ia na aumai. O lo o i ai fofoga o Ieova i luga o e amiotonu, o lo o liliu atu foi ona taliga i la latou faatoga, a o lo o faasaga atu ona fofoga ma le toasa i e fai amio leaga. Amene. O le Salamo la le 34, a o lona fuaiupu e 12 agai i lalo i le 16, o i o lo o aumai ai le, le faamanuiaga lea a le Atua. Lea e pei ona tatou faasoa. Fai mai lea o tala Tusi Paia, pe a e agai i le Salamo lena e 34, fuaiupu 12 agai i le 16, mai, O ai ea le tagata ua manao i le ola, ma ua loto ia tele ona aso, ia iloa ai e ia mea lelei? O ai? Ia ou te iloa lau maimoa faafofoga mai Samoa e leai lava se isi e le fia manao i le ola. A, ma ia manao e tele ona aso e iloa ai mea lelei o lenei olaga. Na ala e fai mai ai le Salamo lena e 34, O ai ea le tagata ua manao i le ola ma ua loto ia tele ona aso, ia iloa ai e ia mea lelei? Fai mai la ia o le tala a le Tusi Paia, o le ki la lea, Aua ne i tautala lou laulaufaiva i upu leaga, ma ou laugutu ne i tautala faaoleole. Inā alo ese ia i mea leaga, a ia fai mea lelei, inā sailiili atu ia i le filemu ma tausisi i ai, auā o fofoga o Ieova o lo o faasaga i e amiotonu, e liliu mai foi ona taliga iā latou alaga. Ua e vaai tusa lelei lava le, le alaga lea a Tavita i Salamo e 34 fuaiupu e 12 agai 16. Viia le Alii. Matua i i le mea lea na aumai ai le aposetolo. Viia le Atua. Fai mai lea o Peteru, a o fofoga Ieova, o lo o faasaga i e fai amio leaga, ina ia tineia lea faamanatuina o i latou ai le lalolagi. O le eseesega la lena, a. Viia le Atua, ae tutusa lelei ia, matuai tutusa lelei ia, o ai ea se ua manao i le ola? O ai ea se ua manao ia tele ona aso? Amene. Viia le Atua. Ia iloa ai e tatou mea lelei. Praise God. A o fia maua le ola, ia aua ne i tautala lou laulaufaiva i upu leaga. Toe siaki a tatou upu, po o lelei upu ia ou te tautala ai, po o upu e malaia ai se tagata, po o se upu e manu'a ai se tagata, po o se upu e manuia ai se tagata. Amene. Ma ia aua ne i tautala faaoleole. Ese le manaia o le upu a le Atua i lenei taeao. Ma aua ne i tautala faaoleole, alo ese i le leaga, fai mea lelei. A, ia le alii, o le isi e kiga wai aku au faaletonu le mea la e agai i ai, a la e alu ai i ai. Ko ai loa le leaga o le mea lea na i ai na ua oo i le fale. Amene. Ae o leva na i ai e le iloa. Praise the, a na le fesili atu lava le toalua po o fea le mea na i ai e le iloa e leaga le mea lea na i ai. Amene. ia alo ese i le leaga, viia le Atua, a ia fai mea lelei, inā sailiili atu ia i le filemu ma tausisi i ai. Aua ne i galo, leaga o lo o i ai fofoga o Ieova i luga o e amiotonu, e liliu mai foi ona taliga iā latou alaga. O la foi la i ai fofoga Ieova ma le toasa i luga o e amio leaga. Le eseesega la lena, a. Amene. Mai lea o le tala a le fai salamo, ina ia tineia le faamanatuina o i latou ai le lalolagi. Praise God. Amene. Matagofie le upu a le Atua mo i tatou. A. O le tatou malu taeao faaleagaga lena lenei aso. Ina ia manuia i tatou pei ona faamanuia mai o le aposetolo a. Ae afai ua tigaina outou ona o le amiotonu, amuia outou. Fai mai laia, aua tou te fefefe i lo latou faamata'u mai, a ua fo'i le atuatuvale outou, a ia paia le Alii le Atua i outou loto, ia saunia pea lava outou e tali atu ma le agamalu ma le mata'u iā i latou uma o e fesili mai ia te outou i le iuga o le faamoemoe o lo o i ai outou. Praise God. Ah, o le isi ia pei e, e vave lava ona oso le koko i luga pe a faifai mai tagata. Of course, e inosia i tatou ona o le mau iā Keriso. Ioe, e inoino le, e inoino lou aiga ia te oe ona o le mau iā Keriso. E itagia i tatou e tagata ona o le mau iā Iesu Keriso. Viia le Alii. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai Peteru i le Ekalesia, Ekalesia, a ia paia le Alii le Atua i o outou loto, o le mea sili lena ona tāua ia te i tatou, ia faapaiaina le Atua i o tatou loto. Ia saunia pea lava i tatou ea e tali atu ma le agamalu ma le mata'u iā i latou uma o e fesili mai ia te i tatou i le a, i le iuga o le faamoemoe o lo o ia te i tatou. O le a le, o le a lou faamoemoe? What is our hope? Ah, what is our hope? O le a sou faamoemoega i ai? Na ua e malamalama. Na ua i ai le tofa i ina, e leai se isi o i tatou ea, e le fia saofaga i le manuia e faavavau pei ona fai mai le tala a le aposetolo, a, ae amuia outou pe afai ua i ai se tasi ua tigaina ona o le amiotonu. Amene. Viia le Atua. Faauma le tatou malu taeao lenei taeao ona o le tatou vasega lenei o uli. Amene. Praise the Lord. Ia lelei le a, ia lelei le loto fuate ifo. Tala lea Tusi Paia. Leaga o le loto a, a. Viia le Alii. Leaga o le loto a. Fai mai laia o le Afioga a le Atua, ia ia te outou le loto fuatia ifo e lelei. O le mea foi lea, o le mea foi ea, latou te faaleaga ai ia te outou. O le loto a. Amene. Mai lea o tala Tusi Paia. Ae sao a, aua, aua le, aua le fai ma oso le toto maualuga. Ia ia te outou le loto fuate ifo e lelei, o le mea foi latou te a, faaleaga ai ia te outou. Siaki o tatou loto. Leaga amata i le tatou faasoa, le tagata lilo le i totonu, ina ia, ina ia teu e tatou, ina ia maua e tatou le agamalu ma le filemu o le Alii. Aua o le mea tautele lea i luma o le Atua. Amene. Mai lea tala le Tusi Paia, peiseai ua outou amio leaga, ia maasiasi i latou o e tuaifua la outou amio lelei iā Iesu Keriso. Amene. A o le faamanuiaga la lea mo tatou. Mai lea o le tala a le Tusi Paia, auā afai e finagalo le Atua ia tigaina outou ona o le amio lelei, e sili ona lelei o lea i le tigaina ona o le amio leaga. Praise the Lord. Ah, sorry. Viia le Atua i lenei taeao. E tigaina uma, e tigaina le amiotonu, e tigaina le amio lelei, e tigaina foi le amio leaga. Ae fai mai le tala a le Afioga a le Atua, ae sili ona lelei i lo lea i le tigaina ona o le amio leaga. Finagalo lea o le Atua. Praise the Lord. O le faataimuaga foi lea lena aumai e le Atua mo i tatou. Leaga o Iesu Keriso, o ia foi na, na tigaina o ia faatasi mo agasala uma lava o i tatou. Fai o ia ma sui o le amiotonu. Amene. O la'u a solitulafono, o la'u agasala, o a'u amio leaga uma lava. Fai mai laia o le tala a le Tusi Paia, aua o Keriso foi na tigaina o ia faatasi mo agasala, o le amiotonu, o le sui o le amio le tonu. Amene. Ina ia taitaiina e ia o i tatou i le Atua, na faasiotia o ia i le tino, a ua faaolaina mai le agaga. Praise God. Amene. Viia le Atua. Na faaolaina mai le agaga, na maliu atu ai ma tala'i atu ai agaga i le falepuipui. Wow. Praise the Lord. Manatua le taimi lea na segia ai Iesu. Na oo i totonu o le falepuipui le talaiga a Iesu, ona o le a? Ona o le faasauaina ma le faapuapuagatiaina o le tatou Alii o Iesu Keriso. Mai laia o le tala a le Tusi Paia, aua o Keriso na tigaina o ia faatasi mo a tatou agasala, o le amiotonu, a, na fai o ia ma sui o le amio le tonu, ina ia taitaiina o ia e i tatou i le Atua, na faasiotia o ia i le tino, a ua faaolaina mai i le agaga. Praise the Lord. Ma ia maliu atu ai, ma tala'i atu ai i agaga i le fale puipui. Ah, viia le Alii. Me lea o tala Tusi Paia, o e na le faalogo ana mua, ina o faatalitali mai le onosa'i o le Atua na mua i ona po noa. E vai le mamao o le faatofalaiga a le Atua. Aumai ai i le aposetolo toe faamanatu mai le tagata o Noa, a, o e na le faalogo ana mua. O le ata lena o le taimi lenei lea ua tatou i ai. O e na le faalogo ana mua, ina o faatalitali mai le onosa'i o le Atua i ona po o Noa, a o sauni ai le vaa, na faasaoina ai le tagata amiotonu, na faasaoina ai Noa ma lona aiga i le vai, po o le lolo. Oh. Amene. Lea la ua matuai toe fo'i ia le aposetolo i tua toe aumai Noa. Vai na amata iā Aperahamo ma Sarai, ae faaiu faaiu iā Noa. Amene. Viia le Atua. Onosa'i. Ah, ina o faatalitali mai le onosa'i o le Atua na mua i ona po Noa. A o sauni le vaa e faapena uma lava le taimi lenei. Tapena lou aiga. Tapena lou toalua ma lau fanau. Leaga o lea ua tatou i ai lea faasiusiuga o lenei folauga tatou te i ai. We are in the end. We are in the tip of the end times. Ah. Viia le Alii, tapena lou aiga, tapena lau fanau, lou toalua. Viia le Atua, leaga e a? Lea lava e faatalitali mai le onosa'i o le Atua. Tai pei lava o le onosa'i o le Atua na onosa'i i po Noa, a o sauni le vaa o le faaolataga. Praise the Lord. Tapena le faaolataga i totonu o lou aiga. Mai lea o tala a Tusi Paia, faauma le tatou malu taeao faaleagaga. O le faatusa foi lea o le papatisoga o lo o faaola mai ai nei tatou e le Atua. Praise God. Hallelujah. Amene. E le o le faataeseina o le, o le eleele o le tino, a o le tali a le loto fuateifo e lelei le Atua i le toe tu mai o Keriso Iesu i o tatou loto. O ia o lo o le itu taumatau o le Atua, ina ua afio ae o ia i le lagi, ua toilalo ia te ia o agelu ma faipule atoa ma e malolosi. Amene. Aua ne i fai le isi tagata mo tatou fili. Amene. Ua tatou te le o tau ma tagata, a o alii sili, o faipule, agaga leaga i le vanimonimo ma agaga leaga i le pōuliuli. Viia le Atua. Amene. A ia tatou a, a ia tatou amiotonu o lo o faatalitali mai pea le onosa'i o le Atua. E le i oo le taimi e ka ai le taimi a le Atua, e ka loa le taimi a le Atua, e le toe alo e se a le toasa o le Atua mai lenei lalolagi tatou te i ai. Ah, ia, nuteleina lenei aso. Alofagia e le Atua le faaauauina o tiute ma faiva, ia faapena ona agalelei atu le Atua, Ta le itula 12 o le tatou ai maino e mao le ala tapenaina e le susuga i le faafeagaiga ia Fiu. Ia i ai le agalelei o le Atua ia te i tatou uma lava. Faamanuia foi le Atua e tusa o lau faafofoga i lana upu i lenei aso. Faamanuia atu le Atua ia te oe i lona Agaga Paia e faamatala loto ia ma faamalamalama nisi o vaega ua le atoa i se auaunaga i lenei taeao. Ae faafetai tele i lau tatalo, faafetai i lau faasoa. Manuia tele si o tatou aiga. Tatou feiloai i le tatou manaia o le manava o galuega, ia aua foi le agai atu i maota ma laoa i lenei aso. Soifua ma ia manuia. Hey sis, where you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your MTALA registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your, U, use your UP Group Money account to send money to your MTALA account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.